Bedul, bangunlah, Nak. Agek terlambat sekolahnyo. Bedul masih ngantuk, Mak. Bedul tiduk 5 menit lagi, yo. Eh, kau ni, bangun dak, Bedul? Begancang, terlambat kau tu sekolah. Jingok wong tu nah, lah sekolah galo. Bangun, jangan jadi anak malas. Iyo, Mak, Bedul bangun. Kawan Bedul, tadi pagi Bedul telat berangkat sekolah gara-gara bangun kesiangan. Mak Bedul sampe marah samo Bedul. Terus jugo Bedul dihukum oleh bu guru gara-gara terlambat masuk sekolah. Bedul jadi nyesel. Oh iyo, kawan Bedul. Bedul jadi teringat waktu itu Bedul pernah jalan, terus jingok kakak-kakak mahasiswa ngajar di daerah sekitaran Monpera. Bedul jadi penasaran, kakak-kakak waktu itu ngajar apo bae. Terus jugo Bedul jingok banyak kawan-kawan sepantaran dengan Bedul melok belajar. Jadi siang ini Bedul pengen ke sano, terus melok belajar jugo, biar dak keno marah emak Bedul samo ibu guru lagi. Kawan Bedul, sekarang Bedul lah di tempat yang kato Bedul tadi. Tapi Bedul malu nak masuk. Boleh dak ye Bedul masuk samo melok belajar? Bedul dak berani masuk. Pokoknya kalau kita mau jadi apapun, mau jadi dokter, kita harus berani ngomong. Yo, jangan malu-malu. Ayo, ini cita-citanya di apa? Eh, siapa itu? Masuk, masuk. Ayo, mau ikutan belajar kali ya? Kawan Bedul, sekarang Bedul lah di kelas mengajar bersamo kawan-kawan dan kakak-kakak pengajar. Rame yo di sini, terus semangat galo jugo belajarnyo. Sekarang Bedul jugo melok belajar. Payu kito belajar yo. Kawan Bedul, apo kabarnyo hari ini? Baek-baek. Bedul nak nanyo, kawan Bedul kegiatannyo hari ini apo bae? Nyari duit jual kantong. Kawan Bedul sekarang lagi belajar samo kakak-kakak di sini. Asik dak? Asik. Mak mano perasaannyo diajari oleh kakak-kakak di sini? Senang. Sekarang lagi belajar apo bae? Belajar jawaban. Asik nian yo. Boleh dak Bedul melok belajar? Boleh. Apo sih cito-cito kawan Bedul ni? Jadi tentara. Cak itu yo. Yuk kito belajar. Kawan Bedul, seneng nian Bedul jingok kegembiraan dan tawo kawan-kawan Bedul di sini. Mereka seneng nian belajar dan diajarke oleh kakak-kakak yang dengan sukarela mau memberike ilmunyo samo kawan-kawan Bedul. Kawan-kawan di rumah tau dak, kakak-kakak di sini idak dibayar lo ngajar kawan-kawan Bedul ni. Walaupun kakak-kakak sibuk, tapi dengan semangat satu hari dalam seminggu ngajar kawan-kawan Bedul. Bedul pengen jugo melok belajar kalu cak itu. Semangat nian kawan Bedul sikok ini. Caknyo Bedul nak betanyo ah, mumpung kakak sedang nulis di papan tulis. Tadi kawan Bedul ngapoi bae sebelum belajar di sini? Main dulu. Kawan Bedul sekarang lagi belajar apo? Belajar nyanyi. Mak mano, asik dak belajarnyo? Asik. Oh, cak itu yo. Bedul seneng nian jingok kawan Bedul jugo seneng belajar. Bedul jadi semangat nak belajar jugo. Caknyo Bedul masih nak nanyo kawan yang sebelahnyo jugo ah. Kawan Bedul, mak mano belajarnyo? Asik dak? Asik. Seneng dak kawan belajar samo kakak-kakak di sini? Senang. Sekarang kawan Bedul lah biso apo bae setelah belajar dengan kakak-kakak di sini? Belajar maco. Oh, cak itu yo. Seneng nian Bedul kalu kawan Bedul lah tambah pinter. Kawan Bedul, jingokkelah keceriaan kawan-kawan Bedul di sini serta semangat mereka. Bedul jadi banggo samo kawan Bedul, walaupun mereka hidup di jalanan, tapi mereka memiliki cito-cito yang sangat tinggi. Memiliki motivasi untuk menjadi pinter dan biso sukses di masa depan. Kawan Bedul di rumah harus semangat jugo yo. Jingokkelah kawan-kawan kito ni. Gek Bedul nak betanyo-tanyo lagi samo kawan-kawan Bedul, sekaligus samo kakak-kakak dengan hati yang tulus sudah galak mengajari mereka. Jadi jangan ke mano-mano yo, tetep di program Si Bedul.